Helo a chroeso I bodlediad Clybiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn I chi a diolch yn fawr iawn I chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi I wrando arno? Cariwch mlaen I wrando ac fe gawn ni glywed yn fuan. Hello and welcome to the Wales YFC podcast, YFC and me. Thank you for supporting the movement by listening to this podcast, and I hope you enjoy the guest that's about to speak. Ni yw Cenydd a Naomi a fi o'n i'n rhan o gynllun Menter Moch Cymru gyda'r rhywun ifanc yn ystod y flwyddyn gyntaf nôl yn 2017 fi'n credu. 2017. A wel, ni heb edrych nôl, ond mae wythnos hon yn wythnos eitha cyffroes I ni achos dydd merched eitha cafodd mod ein hwch ni, fan hyn. Gath hi dorred o foch bach. Y moch cyntaf. Tro'r yn rhan o gynllun mudiad y ffermwyr ifanc gyda Menter Moch, o'n i'n cael dysgu lot amdano'r gofyniadau sydd I gael wrth cadw cynfaint y foch. Yn gyntaf, gawson ni 5 porcyll yr un, gath ni 5 mochyn di mawr a ges I 5 mochyn Gymreig, a gers hynny wedyn ni wedi dysgu sut I cadw cynfaint y foch, a erbyn hyn ni wedi penderfynu cadw moch Gymreig, ynddo ni? Odi. Ond mi'n credu mae'r neges wrtho ni a mod bydde o ran Menter Moch Cymru a'r cynllun gyda'r ffermwyr ifanc, ewch amdani, ymgeisiwch, does dim angen bod chi unrhyw brofiad, jyst bod chi ddileit a bod chi chwant dysgu, achos ni wedi dysgu llwyth a ni'n cael gymaint o bleser math o'r moch bachyn a'r moch mwr. A mae nhw wir yn greaduriad sobor o ddiddorol, a ni wedi dysgu llwyth yn dyn ni Cenydd. A sy'n byd chi golli, achos mae fe'n teip o gysadleuaeth, chi'n cael 5 porcyll bach allan onno sydd werth tipyn yn ariannol yn lle cyntaf, a mae'r gefnogaeth a'r holl rwydwaith I chi'n rhan ohono wrth fod yn un o bobl sy'n cyrraedd y rownd derfynol o ran cynllun Menter Moch Cymru, ac erbyn hyn wrth gwrs y profiad o cael ddangos eich moch yn y ffair eiaf, sydd yn brofiad ychwanegol ar gyfer yr ymgeiswyr eleni eto. Felly, ewch amdani a welwn I chi cyn bo hir to pan bydd y moch bach hyn wedi tyfu. Ond am nawr, maen nhw'n mynd I gael nap fach fi'n credu. A dwi'n aelod o Glwb Ffermwyr Ifanc Bro Ddyfi. Bues i'n digon ffodus I fod yn un o'r 6 y cafodd I dewis ar gyfer cystadleuaeth Pesgi Moch, Menter Moch Cymru ag Ecethu Cymru Llynedd. Fel rhan o'r gystadleuaeth, wnaethon ni dderbyn sawl cyfle hyfforddiant a gweld nifer o systemau gwahanol o fagu moch cyn mynd ati I fagu moch yn hunain. Byddai mentoriaid y prosiect yn cynnig cyngor I ni ar hyd y ffordd ac mewn cyswllt rheoledd wrth I ni nodi tyfiant y moch. Un o uchafbwyntiau'r profiad oedd cael arddangos y mochyn mewn cystadleuaeth arbennig yn y ffair eiaf yn Llanelwedd. Oedd hyn yn brofiad hollol newydd I mi, ond yn gyfle gwych. Es I ati wedyn I werthu'r cynnyrch a sefydlu brand newydd sef Bech o Borg, oedd yn cynnig bocsys porc gan ganolbwyntio ar werthu'r cynnyrch fel cynnyrch lleol o foch pur Cymraeg. Dwi wedi dysgu dipyn o'r profiad ac dwi'n gobeithio yn y dyfodol fod yn gallu cadw moch eto adre ar y ffer. Mae'r prosiect yn gyfle gwych I unrhyw un sy'n meddwl am gadw moch yn y dyfodol, a dwi'n sicr yn annog unrhyw un I ymgeisio amdano. Hello, my name is Chris Ludgate and I'm from YFC Capluan, and I'm here today to tell you about a great opportunity. Last year, I won the chance to compete in the YFC Menter Moch pig finishing competition, in which you will receive 5 young pigs, which you will have to raise and finish on your own. You are given training days before and throughout the competition, and they're always on the end of the phone if you need help. I thoroughly enjoyed taking part in the competition and would highly recommend anyone giving it a go. As you can see behind me,
I'm still raising pigs and very much enjoy doing so. You don't need to be from a farming background for this competition, just enthusiastic and willing to learn. Pob luck and give it a go. Shwmai, Rhan dwi ac rwy'n aelod o Glwb Ffermwyr Ifanc Cerwedros yng Ngheredigion a llynedd bues i'n un o'r rhai lwcus cafodd ei ddewis i fagu 5 mochyn yng nghystadleuaeth Menter Moch Cymru a Clwb Ffermwyr Ifanc Cymru. Roedd hwn yn rhywbeth hollol newydd i fi, roeddwn i byth wedi cadw moch o'r blaen, felly o'n i'n meddwl bod e'n gyfle i trial rhywbeth newydd a cael profiad hollol newydd. Nes i fwynhau'r pryfed yma mas draw, a buon ni fel grŵp o 6 ar nifer o ddiwrnodau hyfforddiant gyda'n gilydd, gan gynnwys ymweld â choleg ein llifon i weld fferm foch dwys a dysgu siwt yw trin a'i trafod. Roeddwn ni hefyd ymweld â fferm foch yn Sir Benfro, a dysgu siwt i cael y moch yn barod i arddangos, a hefyd beth oedd angen arnyn ni ar gyfer ei arddangos. Wedyn ceddon ni practis ar siwt i arwain y mochyn, a doedd y wir ddim mor hawdd o beth oedd yn edrych. Hyfforddiant arall wnaethon ni dderbyn oedd siwt i farchnata'r moch, a pha farchnadoedd dylen ni dargedu. Fe ddewises i y bryd Cymreig, ac fe wnaethon nhw gyrraedd ar y fferm y mis Medi. Roeddwn ni yn benodol eisiau mochyn oedd wedi ei geni yng Ngheredigion, gan fy mod eisiau hyrwyddo cig gyda milltiroedd bwyd isel. Nes i fwynhau gofalu am y moch, a'i pwyso nhw'n aml, mwyn gweld cynnydd yn ei perfformiad. Nes i hefyd cael tipyn o sport yn trial dysgu nhw siwt i arwen. Daeth amser y ffair eiaf, a dyma lle roedd y gystadleuaeth gorffenedig rhwng y 6 ohonynt. Roedd e'n brofiad a hanner i arddangos y mochyn yn y ring yn y ffair, a bydd yn un sy'n sefyll yn y cof am sbel. A wedi'r cystadlu, cefn i'r cyfle i gwerthu'r mochyn yn yr arwerthiant. Nes i fwynhau cadw'r moch siwt gymaint, nes i penderfynu cael rhagor ar ôl y gystadleuaeth, ac rwyf i bellach wedi dechrau cwmni gwerthu cig lleol, sef cig Banc Sion Quilt. Rwy'n falch iawn mod i wedi rhoi cais mewn ar gyfer y gystadleuaeth yma, a byddwn ni'n annog aelodau eraill o'r mudiad i ymgeisio amdano. Helo, fy enw i Ellen Childs, a dwi'n mychynnuchu Clwb Ffermwyr Ifanc Llafynydd yn Sir Gar. Hello, my name is Ellen Childs and I attend Clwb Llafynydd YFC in Carmarthenshire. Llynedd bues i'n ddigon ffodus i ennill y cyfle i cadw 5 mochyn ar gyfer cig trwy brosiect ar y cyd rhwng Menter Moch Cymru a Chlwbiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Last year, I was fortunate to win 5 pigs to keep for the meat through a project supported by Menter Moch Cymru and Wales YFC. Fel rhan o'r prosiect, cawsom amryw o ddiwrnodau hyfforddiant megis marchnata, trin a thrafod y moch a paratoi ar gyfer sioe. As part of the project, we had numerous training days to support us on the journey. For example, marketing and how to keep pigs and prepare them for a show. Ar ddiwedd y cyfan, is i 4 o'r moch i'r llawddu a gwerthu'r cig i teulu, ffrindiau a bwyty lleol. Aeth y moch yn ola i'r ffair eiaf, lle ges i'r cyfle i cystadlu yn erbyn arbenigwyr a hefyd y 5 aelod arall oedd wedi cael eu cyfle i cadw moch. At the end of the process, 4 of the pigs went to the abattoir, which I then sold the meat to family, friends and the local restaurant. The last pig went to the winter fair, where I competed against the other 5 members who were fortunate enough to win the pigs. Hoffwn i gymryd y cyfle yma i'ch annog chi i cymryd y profiad unigryw yma i gadw moch, ac hefyd allai fod yn incwm ychwanegol i chi yn y dyfodol. I would like to take this opportunity to encourage you to take advantage of this unique opportunity to keep pigs, which could support your business with additional income in the future. Felly, na gyd sydd 'da fi ar ôl i ddweud yw cewch amdani, go for it. Diolch yn fawr iawn i chi am ryndo ar bodlediad Clwbiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.